السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Selamat pagi انا ana anak siswa-siswi kelas 3 SDN KM 4. Apa Alhamdulillah Semoga kita semua berada dalam lindungan Allah subhanahu wa ta'ala Baiklah anak-anak kita akan belajar pendidikan agama Islam dan budi pekerti Masih pelajaran ke satu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam panutanku Sub pelajaran yang kedua Poin B sikap mandiri Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Baik, sebelum melanjutkan pembelajaran, kita berdoa dulu kepada Allah Subhanahu wa taala. Rabbi zidni ilma fahma. Tujuan pembelajaran satu, peserta didik dapat meyakini kebenaran kisah Nabi Muhammad SAW. Dua, peserta didik dapat menunjukkan perilaku mandiri. Tiga, peserta didik dapat menyebutkan sifat terpuji dari kisah keteladanan Nabi Muhammad SAW. Alaihi Wasallam. 4. Peserta didik dapat menceritakan kisah singkat keteladanan Nabi Muhammad SAW. Alaihi Wasallam. Nabi Muhammad SAW, Alaihi Wasallam panutanku. Sikap mandiri Nabi Muhammad SAW. Alaihi Wasallam. Nabi Muhammad SAW sejak kecil hidup diri Ia Nabi yang patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala, pekerja keras, jujur, disiplin, sabar, pemaaf dan tidak pendendam. Beliau juga selalu sopan, ramah dan sayang pada keluarga, juga kepada semua orang. Nabi Muhammad SAW pernah ikut pamannya Abu Talib berdagang ke negeri Syam. Anak-anakku dari kisah keteladanan Nabi Muhammad SAW Alaihi Wasallam dapat kita ambil pelajaran bahwa kita selaku umat beliau harus mengikuti akhlak mulia beliau diantaranya adalah mandiri. Mandiri adalah tidak bergantung pada orang lain, tidak menyusahkan orang lain, dan juga tidak bersikap manja. Baiklah, anak-anak, bapak akan tunjukkan contoh-contoh sikap mandiri. Di antaranya adalah ketika bangun tidur, kalian merapikan tempat tidur, kemudian juga mandi sendiri, kemudian cuci pakaian sendiri, dan juga mencuci piring sendiri setelah makan. Cukup sekian pembelajaran pendidikan agama Islam dan budi pekerti semoga menjadi ilmu yang bermanfaat bagi kalian semua. Tetap semangat ya, anak-anak. Jangan lupa mengerjakan tugasnya ya. Kita tutup dengan membaca doa alhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته